ဒီပုံလေးမှာလည်းခုန parameter ruling ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုပြောထားတယ်เนาะအခုကျွန်တော်အဲ့ဒီ parameter ruling အကြောင်းလေးကို video file လေးမှာခုန ship handling video file လေးမှာကျွန်တော်ပြန်ကြည့်အောင် For every 2 cycles of passing waves, the ship rolls repeatedly. For instance, to the measures are in period. According to the IMO's ship handling guidance, a dangerous zone is defined as VT being 1.5 as the norm. You must remove the ship from this danger zone, allowing the waves to pass by without doing any harm and avoiding the dangerous encounter wave grouping phenomena by reducing the ship's speed or by altering course. Next, we'll take a look at parametric rolling phenomena, one of the operational parameters endangering a ship in following and quartering seas. ဒါက ordinary rule ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့သတိထားပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်သူကတစ်လှည့်စီသွားတယ်เนาะဆိုတော့ပထမ crest နဲ့ throttle နဲ့ပေါ့เนาะဒီ line ထိပ်ကိုကျွန်တော် crest လို့ပြောတယ် line ခွက်ကိုကျွန်တော် throttle လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ပထမ crest မှာဒီကောင်က port side ကိုစောင်းနေတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကနောက်ထပ် crest လာတဲ့ခါကျရင် starboard side ကိုစောင်းသွားတယ်เนาะဆိုတော့ throttle လာတဲ့ခါကျရင် starboard side ကိုစောင်းတယ် port side နဲ့ starboard side နဲ့ port side နဲ့ starboard side နဲ့မြန်တယ်ဒါက ordinary ruling ပေါ့တဲ့တာမြန်တယ်ပေါ့တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုပြန်တဲ့တာမြန်เนาะအဲ့တော့ parameter ruling ကြိုင်လို့မဟုတ်တော့နှေးသွားတယ်အဲ့ဒါကိုရှင်းပြီးတော့ပြအောင်เนาะဒါက first crest မှာကျွန်တော်က port side ကိုစောင်းတယ်ပြီးရင် throttle ကိုရလာတဲ့ခါမှာ starboard side ကိုစောင်းသွားတယ် When a ship proceeds နောက်အဲ့ဒါဒီမှာဒီ throttle ကရောက်လာတဲ့အချိန်ကျရင်ဒီမှာ starboard side ကိုရောက်လာမြန်တယ်ပေါ့เนาะ rolling ဖြစ်တယ် through regular longitudinal waves, the ship rolls repeatedly, for instance, to the starboard side on the first crest and to the port side on the following trough. မြန်တယ်ပေါ့เนาะအခုကျွန်တော် parameter ruling However, when parametric rolling occurs, a ship rolls to the starboard side on the first crest and to the port side on the following crest, which means that one rolling cycle is completed for every 2 wave cycles. Consequently, the amplitude of the ship's roll is gradually magnified. To understand this more easily, let us compare ordinary rolling and parametric rolling. When you look အဲ့ဒါသူကခုနပြောတဲ့ဒါက rolling တစ်ချိန်ဖြစ်တာပေါ့နော် rolling တစ်ချိန်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ pitching ကသူက2ချိန်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါဆို pitching ကမြန်တယ် pitching period နဲ့ rolling period နဲ့ half တဲ့ဒါဆိုတော့ pitching period ဆိုပြီးပြောတယ်အဲ့ဒါကြောင့်စပွဲမှာကျွန်တော် pitching ကမြန်တာလား rolling ကမြန်တာလားရုပ်တရက်ပါပြောမှမသိဘူးเนาะအဲ့ဒါပြော roll ရငယ်တစ်ချိန် roll တဲ့အချိန်မှာ pitching ကသူက2ချိန်ဖြစ်သွားတယ်เนาะအဲ့ဒါသူကပါလဲဆိုတော့ pitching ကအမြန်မြန်ခေါင်းပြောင်း rolling ကနှိမ့်ရဲဆိုတော့ဒီမိုကြီးကစောင်းနေပြန်မတည့်ဘူးအကြာကြီးပဲစောင်းနေနောက်တစ်ခါအဆောင်နဲ့အကြာကြီးပဲပြန်မတည့်အဲ့လိုဖြစ်တာเนาะနည်းနည်းလေးနှစ်ခုရှင်းပြတဲ့ဟာလေးပြန်ကြည့် the port side on the following trough. However, when parametric rolling occurs, a ship rolls to the starboard side on the first crest and to the port side on the following crest, which means that one rolling cycle is completed for every 2 wave cycles. Consequently, the amplitude of the ship's roll is gradually magnified. To understand this more easily, let us compare ordinary rolling and parametric rolling. When you look at these motions more closely, you will notice that the ship rolls only once for every 2 cycles of passing waves, while the ship pitches once synchronous to the cycle of passing waves. This type of rolling is magnified when the encounter wave period reaches half of the ship's natural rolling period. This means that as GM decreases, the probability of parametric rolling increases. In order to avoid parametric rolling, it is necessary to adjust the encounter wave period so that it does not coincide with 1/2 of the natural rolling period of the ship. In other words, when the ship rolls once while pitching twice, you should reduce the ship's speed as much as possible to maintain her course upon judging the ship is subject to parametric rolling.
Next, we will look at the dangers resulting from... ဘာဆက်လာပြီလဲဆိုတော့ဒီနောက် parameter လေးပြီးသွားပြီပြီးသွားတဲ့အခါ reduction of stability ကိုဆက်ရှင်းလိုက်မယ်အဲ့တော့ reduction of stability ကဘာလဲဆိုတော့ဥပမာကျွန်တော် PowerPoint ထဲမှာပြတယ်လို့ပေါ့နော်သင်္ဘောဒီ flight take မှာ crash မှာရှိနေတဲ့အချိန်မှာသူကarea အဖြစ်ပြောမယ်ဆိုရင် water plane area ကျင်းတဲ့တော့ GZ တန်မှုနည်းတယ်နော် throttle တက်ကိုရောက်သွားတယ်ဆိုရင် GZ တန်မှုများတယ်အဲ့တော့ဒါကသူက area နဲ့ GZ နဲ့ရှင်းတာနော်ကျွန်တော်တို့ဆယ်လို့နားလည်အောင်ဆိုရင် buoyancy နဲ့ရှင်းပါတယ် buoyancy နဲ့ရှင်းမယ်ဆို crash မှာရောက်နေတဲ့အချိန်မှာ underwater volume နည်းတဲ့ buoyancy နည်းတယ်နော် flight ခွက်ထဲကိုရောက်တဲ့ throttle ကိုရောက်တဲ့အချိန်တိုင်းနော်underwater volume ကလည်းများတယ် buoyancy ကလည်းများတယ်เนาะဒါကိုကျွန်တော်က spoon လေးနဲ့တူတာပြအဲ့တော့ head sea နဲ့ following sea မှာဘယ်ကောင်ကအနည်းများမလဲเนาะဆက်ပြီးတော့ကြည့်ကြည့်ရအောင် from a reduction in stability. While sailing in following and quartering seas, great attention has to be paid to the reduction of stability. The degree of stability is determined generally by the area of the waterplane as previously shown in the chart. Now, line take or crest lady of Chadore, not Chadore Hanadora, following scene head scene and pushing either. For instance, if a ship rides on a crest equal in length to the ship's length at midships, stability is reduced as the water planes at her bow and stern decrease due to the lower water line. Line take my seat no line take my seat the more water plane area, near and the moon near. Why is it lines at both ends. On the other hand, when a trough of the stability passes the midships, stability is increased as the water planes at her bow and stern increase due to higher water lines. Line take my crest, no? Line take my seat whatever area. Genable, not GZ Muale, native, no? We are like what here Yaldawi, like what here Yaldawi, no? Whatever area gale, G Dawi, GZ Muale, yeah, no? Even if a ship is in a situation with reduced stability, the time span the ship might endure this will be shorter. I don't know, Beijing and Yamale, Beijing and Yamale, the whole line take a leave, line take my senior, stability, Alpine buildings, and stability are near. ဒါကြောင့်ရှိမှဆရာတို့ပြောခဲ့တယ်ခုနဆဆချင်းကျွန်တော်ပြောတယ် surfing နဲ့ bruce တူ surfing က short တိုက်ပြီးပါသွားတယ် surfing က short တိုက်ပြီးပါတာဘယ်လိုပါလာမလဲဆိုတော့ line ထိပ်မှာအဲ့လိုမျိုး waist slope ကိုစီးပြီးတော့ line ထိပ်မှာပါဒါကြောင့်သူကအဲ့မှာ stability နည်းနေ short တိုက်သွားအဲ့မှာခုန steering effect ကလည်းနည်းတဲ့ပြင် stability ကလည်းနည်းတဲ့အခါကျရုပ်တရက်လဲထွက်သွားတဲ့အချိန်တော့သင်္ဘောဒီမထိန်းနိုင်မယ်နဲ့ capsize ဖြစ်သွားအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာနော် when sailing in counter seas အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ကဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ရှေ့ကနေပြီးတော့လာတယ်နော်ရှေ့ကနေလာတယ် head sea counter sea ပေါ့နော်ဒါရှေ့ကနေလာတယ်နောက်ကနေလာတယ်နောက်ကနေလာတာဆိုတော့ following sea နော်အဲ့တော့ဘာတော့တွေ့ရမလဲဆိုတော့ဆရာတို့ရှေ့ကနေလာတယ် head sea counter sea ဆိုရင်နော်ဒီ line ကနော်တစ်လုံးဖြတ်သွားတာမြန်တာပေါ့နော်သင်္ဘောဒီလိုလာတယ် line ဒီလိုလာမြန်တယ်အဲ့တော့အနေရရှိတဲ့နေရာမှာကြာမနေရအောင်နော်ကျွန်တော်ကဘယ်နေရာမှာအနေရရှိလဲဆိုအနေရရှိတာကကျွန်တော်ပြောတယ် line ထိပ်ပေါ့ waist slope မှာနော်ဒီ crest မှာရှိတဲ့အချိန်ဒီအနေရရှိတယ်အနေရရှိတဲ့ဟာကသိကြာမနေရ head sea ကြတော့မြန်တယ်တစ်လုံးကခဏလေး pass ဖြစ်သွားသင်္ဘောဒီလိုလာ opposite ဒီမှာကျတော့သင်္ဘောကလည်းဒီလိုသွားတယ် line ကလည်းဒီလိုလာ following sea ကြအကြာကြီးပဲ line တစ်လုံးကဖြတ်ဖို့အတွက်အကြာကြီးနေတယ်အဲ line ထိပ်မှာအကြာကြီးနေတယ် line ထိပ်မှာအကြာကြီးနေတာဒီကျွန်တော်တို့ကပါတယ်အနေရများတယ် stability ရကြည့်မယ်ဆိုရင်နော်ဒါကြောင့် line ထိပ်မှာအကြာကြီးနေတဲ့ following sea ဒီ stability နဲ့တွက်မယ်ဆိုရင် stability ရပိုကြောက်စရာကောင်း head sea ကတော့ကြောက်စရာမကောင်းဒါပေမဲ့ stability ရလို့ကျွန်တော်တို့ပြောတာပါ stability ရမဟုတ်တဲ့တခြားချက်တွေတော့ head sea မှာအများကြီးရှိတယ်ဘာတွေလဲဆိုတော့ pounding turning ဖြစ်တာ slamming ဖြစ်တာတွေဒါတွေကနောက်မှနော်အဲ့တော့ stability ရဆိုရင်တော့ following sea ရပိုကြောက်စရာကောင်းတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အဓိကဆွေးနွေးခဲ့တဲ့ဟာတွေဒီ following sea တွေပဲစချင်း pooping ကလည်း following sea ပဲ surfing brush to following sea ပဲအခုကျွန်တော် parametric rolling နဲ့ following sea လို့ပြောလို့ရနော်ဆိုတော့ဒါတွေက following sea ရဲ့အနေအတွေပေါ့နော်ဆိုတော့ stability အားဖြင့်သူကအားနေတယ်နော်ဒါဆို head sea ကြတော့ဒီ counter sea ကြတော့အဲ့လိုမရှိတော့ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခြားတစ်မျိုးလာဟိုမှာကြတော့ stress ပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ Hawking cycling stress တွေ slamming တို့ pounding တို့ဒါတွေလာလိမ့် Conversely, the possibility of risk is increased in following and quartering seas as the time span is greatly increased. Now let's see how to avoid the risks stemming from a reduction in stability. The diagram shows instances of the model ship capsizing in tank experiments.
You can see capsizing occurred around 1.5 when dangerous encounter wave grouping phenomena are more frequent. To avoid the risk of capsizing due to a reduction of is sailing in following and quartering. Okay, now that's another who not the other mother ballet, the parameter ruling in Bido. Not as a sheep and Jenny Alin and a little Obama. That's a heavy weather effect, not a pooping of Bogate, not a following CV. Now PDS or subwriting, not subwriting at Adora, following CV. Not sort of Bruce Tule, following CV. Now be synchronized rolling, synchronized pitching. Now synchronized pitching out of following C to Biolia, synchronized rolling out of Mohodo, P line. Now so synchronism shut down Biore. The Madero Jenny at the Osudi Jenny. No? Pounding banding out of Obama Peta is a head shima peta. Not the Lozema. We embed all the bounds right about the lying up the long lavido jada. Not the long yada, probably the fitting you damn if you see me. The Shiva Chauga the Roa Totare, not the Chow Totare, and I will see you a low tire, Emadua. Lying at the long bombly with Yada, Chagu, bother with the lining yet. Chauga the Hare, Jones, and Chauga the Hare, the more be a man, you are two the look. I'm a bit more bombly, Bobby, I bombly got in. Hope you when put us to the when chain of Gara, you were not together now. At a time. I meant somewhere out to a long home. Slammy out the run, head sea, Napamado, the pounding pit down beyond it, not slamming a bala. I'll be raising out of the build of the fitting pit. I don't pounding banning area, ballets or pitching and signing. I don't pounding and banning them do down the run side. Pounding and ballets or do a flying them up the more melted. Not that I don't be saying that down the pounding of your. Nadua, Balesa, the Moa, Linema, not seen any do a puppet as well, the Moa, Linema, no flying jump, melted on. Not that I'll be the thing, a shame Jimmy in it, not the gone buffet as well. A shame Jimmy and of Yam, your big jam. A shame Jimmy and of Bibi or son. Jala, as in Madua, buffet as well, Arima, don't do that. People jelly double, jelly hard and a pounding pit. Era mean down Biomas and pounding up, not a buffet as well. Near now the Robana Biolas and pounding so I got in kick out. You so. Now you so town and you to put them you so and you be town. Now why do you say you're Shimbia? They seem to be shut down. No, by the way, you to put them you so and town as a she went really low. Me and no one Caladia. You so town now, they mean hold on. Era the you so them you to put in a town and no town of the more do that. Flying them under the Pumian Jada to the pounding, not out of joy. Panning Jara, no Panning Jara Bales or Yibresha net. Not the more Yibresha, but it is a Brescia, Bion, not at Major Bala, but Tama, I don't need Hashi. Now, do the need Hajara do a buffet or less? Flying up, not the look at all, flying quite here young. Hello, that's what about Jim Alessa, but I'm a line take man, see it, not 90 man, see it, Kajara, the Goa. Buffet as a 90 man, see it, flying on the video, not a flying low on the video, the more, not the Yibresha. Yibresha, the completing of P. PW line quarter about Yibresha machine, 90 my Yibresha, 90 line quarter my Yibresha machine, a P. Yibresha turning it bucket as a pound, who very people, both cycle Star Wars, no person one previous near time. Not that the Bobo any time. The elbow any Halaya, near the hand, look be late. Peter had near the time, yet near the reader of the other pumping the pebble be near like, look like. And I was about the funding of your funding up, not a bonnet sign on a shame of your sound. About my pounding out of a shame of your sound. Tagara, funding, Jaro. Stay in water pressure of your wife. He pressure Madura, but a money time, Dudiani time, but money time, Dudiani time, flying. And pre-light, look like, and funding. Pounding under a beer sound and beyond that, beer sound and beyond that, a sound and low stress. I don't know in a pool, Madura, you had the other followers of low stress. He got anywhere, water pressure. No low stress are not phones of the gate. How there are low stress, no, body pitching down to them. Anywhere water pressure down to the shaping, doesn't pounding arrangement about the funding arrangement about the Canadian construction out. Pounding arrangement are up and out in machine, the development, not playing the thickness to other. Fanny or be my Nima Pit by us, she might wash plate, not being a stranger blade this year, being a funding beings of the top, whatever. I'm going to the more tail when I Nayuri Pola, that I am pounding and funding them to go. We embed the stamming Yarada, head seen down, join, not the chamber, not head seen down or join Pala.
ဒါကဥနာ parametric ruling နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် okay ဒါဆိုရင်တို့Hesse အကြောင်းကိုနော် Hesse နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုတို့ပြောဖို့ရှိတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကဥနာshallow water effect တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီအကြောင်းတွေကျွန်တော်ပြောဖို့ရှိပါတယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော် torsional stress ပေါ့နော် torsional stress အကြောင်းကိုပြောလို့ရှိတယ် okay เนาะဒါဆိုရင်ဒီနေ့ကတော့ဒီဟာနဲ့ကျွန်တော်ဖြတ်လိုက်ပါမယ်နောက်ကဟာကတတွဲထပ်ပြီးတော့သွားမှာမဟုတ်ဘူးเนาะ Hesse နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေရတတ်ပေါ့ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောပါ